Oui, ils se connaissent bien. J'ai 2 colliers et tu en as 12. J'ai 2 colliers et tu en as 12. J'ai 2 colliers et tu en as 12. Je ne sais pas à quelle heure je me suis couché. Et collier et tu as 12. Ils sont amis depuis longtemps, ils se connaissent très bien. Je ne me suis pas préparée pour la réunion. Tu ne t'es pas préparé pour cette réunion. Avion. Nous nous enverrons des cadeaux. Forgotten what it is. Casket, that's it. I was thinking capo. Paul et moi. Nous connaissons pas bien. Et moi. Nous connaissons bien. Bonjour, bienvenue dans Chez Vikram, l'émission où on trouve des solutions à tous vos problèmes. Je m'appelle Vikram, et dans cette émission, les gens m'appellent pour demander des conseils pour leur maison. Mais d'abord, voici quelques mots que vous devez connaître. Salon. Grande. Rouge. Chaise. Bonjour et bienvenue dans l'émission Qu'est-ce que je peux faire pour vous? Salut, je m'appelle Jean. Je ne sais pas si cette chaise va bien dans mon salon. Pourrais-tu me conseiller? Bien sûr, Jean. Décris-moi ton salon. Quelle est la couleur des murs? Les murs sont blancs avec un peu de gris. La chaise est rouge. Est-ce que ça va bien ensemble? Est-ce que ça va bien ensemble? Le rouge peut être joli, surtout avec des coussins blancs ou gris pour l'équilibre. D'accord. Mais la chaise est grande. Je me demande si ce n'est pas trop. Tu penses quoi? I can't remember what I said. I want you. La chaise est grande. Je me demande si ce n'est pas trop. Tu penses quoi? Si elle est grande, place-la bien au coin de la pièce. Cela crée un bel équilibre visuel. Oh, c'est une bonne idée. Je vais essayer ça. Et si ce n'est pas bien, je la change? Et si ce n'est pas bien, je la change? Oui, bien sûr.
Peut-être une chaise plus petite ou de couleur neutre. Merci beaucoup, Vikram. Tu es génial pour les conseils. Pas de problème, Jean. Je suis toujours heureux d'aider. Et un problème en moins, c'est la fin de l'émission chez Vikram. À très bientôt. Cette comédie est très originale. Tu as des nièces? Tu as des nièces? Tu as des nièces? Il faut la respecter. Elle a tout vécu. L'Espagne n'est pas un pays plat. Tous les passagers sont très calmes. Tous les passagers sont calmes. Il pense ce qu'il voit dans ses rêves. Ce qu'elle. Vous lirez les instructions de l'infirmière avant de sortir de l'hôpital. Le infirmière. Hôpital. L'exposition urgente. Oscar cherche Eddie dans les couloirs de l'école. Il le trouve près de la salle de sport. Coucou Eddie, comment vas-tu aujourd'hui mon ami? Coucou? Tu as dit coucou? Tu es malade, Oscar? Non, non, je suis juste content de te voir. Vraiment? C'est super! Tu veux faire du sport avec moi? Non, je veux dire non merci. Au fait, tu sais que j'ai une exposition après-demain? Oh, c'est génial! Tu vas montrer tes peintures? Oui, exactement. C'est très important pour ma carrière. Oscar regarde Eddie et attend. Eddie sourit. C'est une grande exposition, avec beaucoup de tableaux. Des tableaux très lourds. Super! J'espère que beaucoup de gens viendront. Oui, mais les tableaux sont vraiment très lourdes. Trop lourdes pour une personne. Ah bon? Tu devrais faire des tableaux plus petits alors? Oscar semble frustré, mais essaie de rester calme. Eddie, tu aimes aider les gens, non? Oui, j'adore aider mes amis. Bien. Est-ce que tu pourrais m'aider avec mes tableaux après-demain? Bien sûr, j'adorerais t'aider. C'est ce que font les meilleurs amis. On n'est pas meilleurs amis, Eddie. Je sais,
Mais quand même, je vais t'aider. Je vais même louer un camion. Oscar est surpris par l'enthousiasme d'Eddie. Tu veux vraiment m'aider, même si je suis toujours désagréable avec toi? Évidemment, tu es mon ami préféré, Oscar. Bon, d'accord. Merci, Eddie. Mais ne le dis à personne au travail. Oh dear, how did that happen? I know now. What did I write then? Oh, there was an extra space. Okay. I think I made that mistake last time as well. Need to get some energy. The thing about muscle is, if you want to build it, you gotta use it. That's how it works with speaking a new language, which is why you gotta get Video Call with Duolingo Max. No excuses. Upgrade to Max today. Plein. Le sport est bon pour la santé. Sport est bon. La santé. C'est un bon régime. Un bon régime. Mon entreprise a déménagé l'an dernier. J'ai acheté du pain tout sec. Ton. Plein.
Un immeuble. Mes filles sont contentes. Mes filles sont contentes. Il en secret. Anna ne se souvenait de rien. De rien. Si. Belle. Ce jour-là, Thomas a rencontré Sarah. Ma mère était gentille. Moi, Au début. Hier. Dès que je l'ai vu, je l'ai voulu. Que je ai vu, je ai voulu. Recurso. Despedir. Internar. Colegio. Me ayudaste con tantos problemas. Muchísimas gracias por prestármelo. Muchísimas gracias por prestármelo. Muchísimas gracias por prestármelo. Muchísimas gracias por llevarme al circo. My earbuds have fallen out of my ears. Muchísimas gracias por llevarme al circo. Gracias. Por nada, sé que te encanta el circo. Te agradezco por haber cuidado mi casa. Bea le dice a Lynn, listo. Por nada, me encanta poder ayudarte.
Si necesitas otra cosa, llámame. Oops. Muchísimas gracias por venir. Mil gracias por esperarme tantas horas. Me hizo un favor y llevó a mi hijo al colegio ayer. Por nada. ¿Qué? El circo. Por nada. Por. Mil gracias por esperarme horas. Hola, les doy la bienvenida a la casa de Vikram, donde juntos encontramos soluciones para todo. Soy Vikram, y en este programa, las personas llaman para pedirme ayuda con cosas de la casa. Pero primero, estas son algunas palabras que deberías saber. Poca. Arroz. Sal. Demasiada. Hola, te doy la bienvenida al programa. ¿Cómo te puedo ayudar? Hola Vikram, soy Josefina. Muchas gracias por tus recetas. Me encantan, pero tengo un problema con la sal. Qué bien que te gusten mis recetas, Josefina. ¿Qué ocurre con la sal? ¿Cómo te puedo ayudar? Nunca sé cuánta sal debo usar. Siempre termino poniendo muy poca o demasiada. Ayúdame, por favor. Siempre termino poniendo muy poca o demasiada. Ayúdame, por favor. Siempre termino poniendo... Entiendo. La sal es importante. Un consejo. Añade un poco primero y pruébalo antes de añadir más. Eso suena bien. Gracias por explicarlo. ¿Y qué hago si ya puse demasiada sal? Ah, buenísima pregunta. Si pusiste demasiada sal, agrega algo sin sabor, como papa o arroz. ¡Qué interesante! Nunca pensé en eso. Gracias a ti voy a probarlo. Me encanta aprender cosas nuevas. Me encanta aprender cosas nuevas. De nada. La cocina es como un experimento divertido. Siempre hay una solución, Josefina. Y otro problema resuelto. Gracias por escuchar La Casa de Vikram. Hasta pronto.
Esfuerzo. Estricto. Leyenda. Falso. Sensato. Es el gerente financiero. Es el gerente financiero. Él. Financié. Por las noches, todos nos bañábamos en el mar. Noches. Todo. Bañábamos. Mar. Recurso. Mente. Ministro. Esfuerzo. Cualidad. El puesto del sol. Tarde there. I was nearly right. If I was speaking, I'd say El puesto del sol. But I bet it wouldn't let me have that. Religión. Sensato. Pesar. Curar. Política. I have a list of all the promises. Su. Bebé. Va. Nacer. De. Mes. Sexto. Pariente. Leyenda. Amanecer. Juventud. Oh yeah. El avión salió de New York a las 3. I don't know what this is. Cariñoso. Affectuoso. I just made up a word. Las calles. Ciudad. Que visitamos. Magníficas. Did you talk to the receptionist when you checked in? Oops. Oh dear. That's enough of that then. Não, a comida é muito barata. Comida é muito barata. Os meus professores estão com os meus projetos. Não é caro.
É. As nossas casas. As nossas casas. Oops. Oh dear. Strand. Tasse. Weiß. Leise. Weiß. Entschuldigung, ich brauche Bücher für den Strand. Gibt es einen Buchladen in der Nähe? Der Buchladen ist weit weg. Wo ist die Bar? That's bear. Den. Hat die Bar auch Wein? Bier. Bar. Bis wann ist die Bar geöffnet? Ja, es gibt einen. Gibt. Es gibt einen Marktplatz links. Es gibt einen Wald in der Nähe und wir möchten einen Ausflug machen. Können Sie ein Taxi bestellen? Okay. Ist. Flughafen. Den. Gibt es einen Park in der Nähe? Gibt es einen Park in der Nähe? Gibt es einen Park in der Nähe? Wir möchten einen Ausflug machen. Heute Nachmittag. Es gibt einen Supermarkt in der Nähe. I didn't mean to do that.
Sounded like a Es great gibt dog. einen Wald in der Nähe und wir möchten ein... I thought Ausflug meant departure. Maybe it does as well. What are we doing now? Why is Arabic there? Oh, did I not do that? No, I didn't, did I? I did Portuguese instead by mistake. Now what can I do? هل أنت بعيد عن الموقف يا عمر؟ بعد. قطار. بعيد. فن. بعيد. وقت. قطار. رسالة. متحف. هل هذا رقمك يا مها؟ هل أنت بعيد عن الموقف يا عمر؟ السفر إلى الأردن شيء ممتاز. هل هذا رقمك يا أزرق؟ مها. الخرطوم عاصمة السودان. الخرطوم في السودان. الخرطوم في السودان. هل أنا كرسي القطة؟ كرسي القطة في بيتي. كرسي القط في بيتي. كرسي القطة. غريب. هل يريد الذهاب إلى العاصمة؟ سامي وسارة وجورج يريدون الذهاب إلى نيويورك. سام وسارة ومايك يريدون الذهاب إلى بيروت. سام وسارة ومايك. بيروت. يريدون الذهاب إلى بيروت. سام وسارة ومايك يريدون الذهاب إلى بيروت. Did you know? You can add 5 people to a super family plan. And get this, you can add friends, not just family. It's almost like they want more people to learn. Start your family plan today. ليس عندي معطف. معطف أزرق. أخ. أبيض. تي شيرت أزرق. عنده غرفة نوم صغيرة. هل عندك غرفة نوم واسعة يا بوب؟ عندك غرفة
هل عندك غرفة نوم واسعة يا بوب؟ نوم واسع يا بوب. لا أنام بسبب عملي. أنت غني بسبب إيجاري يا أستاذ. غني بسبب إيجاري يا أستاذ. هذا السرير مكسور. بيته قريب من الجامعة. بيته قريب من بيتها. بيته قريب من بيتها. لا أنام بسبب الصوت الغريب. Did you know? Learners complete twice as many lessons per day after joining a super family plan. It's not letting me do Arabic anywhere. I'm your host, Oscar, and this is Oscar's Antique Roadshow, where I appraise the value of your most treasured possessions. Before we begin, enrich your vocabulary with these key words. Rumore. Paura. Stanza. Notte. Today's caller sent in a picture of a peculiar room. Could it be a historic chamber with ghostly allure? Caller, tell me about this mysterious room. Ciao, io sono Andrea. Questa è la mia stanza. La mia stanza è molto strana. La mia stanza è molto strana. Sento spesso un rumore spaventoso di notte. Sento spesso un rumore spaventoso di notte. Ho paura quando sono in questa stanza. La mia stanza è troppo spaventosa. Oh, I didn't... That was a mistake. Oh, so it's just a scary bedroom and not an ancient haunted manor? How anticlimactic. Perhaps call a handyman instead of me. This was Oscar's Antique Roadshow. Until next time, my fellow treasure seekers. The reason I can't do Arabic is because this is the third one of these second sections that I'm doing today because I've got Super Duolingo and I'm making the most of it. I think it ends tonight. We eten elke dag om 6 uur. Om 12 uur ga ik naar huis. Om 12 uur. Is. Over 6. Oh yeah. Het is 6:45.
It is 10 before 7:30. 6:30 rather. Het is Over. 2. My parents are working until Is. 7. Voor. 7. Ik blijf hier tot 10 uur. Ik blijf hier tot 10 uur. Ik blijf hier tot 10 uur. Om 3:30 is het tijd voor koffie. I don't think that's right. What is it? Okay, I was right in the first place. See you this evening. Well, I don't know what it is. I am staying here until 10 o'clock. Ik. Blijf. Hier. Tot. 10 uur. Tot morgen. Het is 7:10. Mijn ouders werken tot 5 uur 's middags. Tot vanavond. I meant to close the app down before, which I did eventually, but I switched off the screen recorder by mistake first. Oni piją kawę. Oni. Piją kawę. Is this looking or listening? Oh well, I got the right letter to start with. Dlaczego nie szanujesz twojej matki? Nie. Dlaczego nie szanujesz twojej matki? Szanujesz. Matki. Dlaczego nie szanujesz twojej matki? Matki. Moja. Mama. Gotuje. Obiad. My gotujemy te czerwone pomidory. Gotujemy. My gotujemy te czerwone pomidory. Czerwone. Pomidory. On jest Dużym. dzieckiem.
On jest przed lustrem. On jest przed lustrem. This can't be right. Oh, well, it's got lustrum there already. I don't know what it is. Not even close. They buy clothes in May. W. Maju. One. Kupują. Ubrania. Tak, widzę panią. I don't know what I can do. Wy niesiecie czerwone jabłka. Wy niesiecie czerwone jabłka. Okay. On jest przed lustrem. Does it begin with a P? On jest przed lustrem. Wy niesiecie czerwone jabłka. Wy niesiecie czerwone jabłka. Wy niesiecie czerwone jabłka. I don't know what it is still. Wy niesiecie czerwone jabłka. Wy niesiecie czerwone jabłka. Cloch. Rwan. Esgibo. Car. Giraffe Dylan. Mae cloch gyda ni yn y bwthyn. Okay. Mae giraff gyda sioned. Dylan. Mae 5 brechdan gyda'r ddraig. Mae 5 brechdan gyda'r ddraig. Mae 6 loch gyda nhw.
Mai. Cloch. Gyda. No. Nawr. Mae giraff a draig gyda nhw. Talu. Da. Clychau. Glanhau. Ma. Pi. A. Diod. Pi. Tacluso. Cloch. Pensil. Glanhau. Mai. Cloch. Gyda. Ni. Y. Bwthyn. Oh dear, I'm so tired. נשים וגברים. אנחנו הנשים. אנחנו גברים. גברים רואים. הנשים והגברים. אנחנו רואים, אנחנו רואות. אנחנו ילדים. אנחנו הילדים. ילדים וגברים. נשים רואות, גברים לא רואים. Oops. Yeah, low. נשים רואות, גברים לא רואים. That's enough of that one. I'm gonna go back to Arabic, see if I can do it.
No. That's enough of that, man.